nniḍen di tedwilt-nwen Tikli s ṛṛuḥ. Ass-agi daɣen, akken nuɣ tanumi d Lmulud, nettawi-d ameslay ɣef wayen yeɛnan anegmu di ṛṛuḥ, imi tidwilin iɛeddan nemmeslay-d ɣef tneqqiḍin i aɣ-yeǧǧan, neɣ d ttawilat aɣ-yeǧǧan i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Mazal daɣen tanqiḍt nniḍen yellan d taneggarut, ad tt-id-nexdem akked Lmulud. Azul fell-ak a Lmulud. Azul a gma Zahir, azul i watmaten-iw d taytmatin-iw ɛzizen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D tidet, tikkelt iɛeddan nemmeslay-d ɣef yiwet n tneqqiḍt yesɛan azal d tameqqrant di tudert-nneɣ, d ayen i ɣ-iɛawnen i wakken ad negmu di ṛṛuḥ, d tin i fi d-nenna ilaq ad nettderrib iman-nneɣ i wakken ad negmu, ad nettnerni di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. Diɣen ass-agi ad d-nemmeslay ɣef yiwet n tneqqiḍt yesɛan azal tis xemsa akken i d-nenna, tesɛa azal d tameqqrant di tudert-nneɣ. D acu-tt tneqqiḍt-agi? Yewwi-d fell-aneɣ ad nettruḥu ad nettwali amejjay neɣ ṭṭbib di tudert-nneɣ. D acu lmeɛna-ines? Nekni di tudert-nneɣ n lǧetta neɣ di tudert-nneɣ di ddunit, yelha ad nruḥ ad nesɛedday akkagi la visite, neɣ yelha ad nettruḥ ar umejjay i wakken ad ɣ-ixdem la visite ma yella ur nehlik ara, ma yella nettili neɣ nettidir bien, ur nesɛi ara kra lehlak, ayen aɣ-yeǧǧen ur ngemmu ara tudert yelhan. Même di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ diɣen, yelha ad nettruḥu ɣer umejjay-nneɣ i nessen, i nwala aniwa-t wagi, d Sidi Ṛebbi. Yellan d ṭṭbib ameqqran, netta yellan d ṭṭbib ameqqran, d tidet a gma Zahir, netta yellan yessnen d acu i neḥwaǧ neɣ yessnen d acu i ilaq ad ɣ-t-id-yefk d ddwa i wakken ad neḥlu. D tagi i d tineqqiḍt i fi nezmer ad nemmeslay tura, xaṭer tesɛa azal d tameqqrant, tesɛa azal d ameqqran i unegmu-nneɣ di ṛṛuḥ. Lukan ad neddem awal n Sidi Ṛebbi, ad nɣer yiwet n tseddart di tektabt neɣ di tebrat n Ṛuma, ixef wis 5, taseddart tis 3, d acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi? Ula di lmeḥnat nettili di lferḥ, axaṭer neẓra lmeḥnat ttawint-d ṣṣber. D acu lmeɛna-ines dagi? Di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, nettɛedday-d di teswiɛin n ujerreb. Nettɛedday-d di lmeḥnat. Mi lmeḥnat-agi d tid ad d-isekkren ṣṣber deg-neɣ. D tid ara d-isekkren, ad ɣ-ɛawnent i wakken ad negmu. Ad tt-id-cuddeɣ kan ɣer tneqqiḍt-agi i fi d-nemmeslay akka, ilaq ad nẓer amejjay neɣ ṭṭbib. Ad d-fkeɣ amedya ɣef tudert-iw nekki. Asmi xedmeɣ l'opération nekki di tudert-iw. D yiwet n teswiɛt yuɛren. D yiwet n teswiɛt i ugadeɣ, xaṭer helkeɣ, ilaq-iyi ad xedmeɣ l'opération. Mi ufiɣ-d ass-agi l'opération i xedmeɣ akken, malgré d yiwet n lmeḥna neɣ d yiwet n lḥaǧa i yi-yeǧǧan ugadeɣ-tt, mi ufiɣ-tt-id ass-agi d tin i iɛawnen aql-i ttidireɣ. Lukan ur xdimeɣ ara l'opération, tilaq ass-agi ur ttiliɣ ara dagi. Yeɛni, même Sidi Ṛebbi yessexdam tiswiɛin yuɛren, netta i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Yeɛni, ad sfehmeɣ akter, amejjay-nni neɣ ṭṭbib-nni i ixedmen akken l'opération, iḥettem-it lḥal ad issexdem la lame neɣ ad issexdem arroseur i wakken ad yexdem l'opération. Ɣas akken lḥaǧa n diri neɣ lḥaǧa yuɛren neɣ qerriḥen i wakken ad tesxedmeḍ la lame neɣ l'opération i yiwen, imi tewwi-d fell-as ilaq ad tt-issexdem. D yiwen n ttawil i d-yewwi fell-as ṭṭbib-nni ad t-issexdem. Même Sidi Ṛebbi yellan d ṭṭbib-nneɣ di ṛṛuḥ, tikwal ad t-issexdam leḥwayeǧ ɣas qerriḥit, ɣas uɛret, i lfayda n dagla-nneɣ. S wakkagi ad nefhem belli di teswiɛin yuɛren ara nettnerni. Di teswiɛin yuɛren i nettlemmid, i neqqar, i nefhem d acu d lebɣi n Sidi Ṛebbi diɣen. D lḥaǧa ad naf tettɛawan-aɣ i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Teɛǧeb-iyi kan imi d-tenniḍ, tefkiḍ-d akka l'exemple n l'opération neɣ akkagi nekkat. Diɣen tesmektaḍ-iyi-d mi ara yili lǧerḥ yeɛmer, yerki yeɛmer daxel et tout, lḥaǧa iqerriḥen daɣen, i wakken vraiment ad teḥlu lḥaǧa-nni, ilaq s tidet, ilaq ad tt-ncerreg, ilaq ad d-nessufeɣ rrṣaḍ-nni, ɣas akken qerriḥ, meɛna d win akken i d lḥal, d win akken i d ttawil, i wakken s tidet ad naf ḥellu deg waṭṭan-nni neɣ deg lqerḥ-nni. Yeɛni, Sidi Ṛebbi yessexdam tiswiɛin-agi iweɛṛen i wakken ad ɣ-yebnu, i wakken ad aɣ-isnerni, i wakken ad aɣ-isselmed ṣṣber, i wakken annect-agi akkit i tudert-nneɣ, i lfayda-nneɣ. Ad k-d-smektiɣ Musa. Musa, i wakken Sidi Ṛebbi ad t-isseqdec, ad t-issexdem s tezmert tameqqrant, d acu i yexdem? Ẓer d acu tudert-is ansi tɛedda, anda mi yenɣa winna, tewwi-d fell-as ad yeks acḥal, ad iruḥ ɣer wedrar, deg ṣṣeḥra, ilaq ad yeks 40 iseggasen, Ṛebbi yettheggi-t-id, ɣas akken deg liṭa-nni iweɛṛen, i wakken kan ad t-id-iheggi, ad yili yewjed i wakken ad t-isseqdec s tezmert tameqqrant. D tidet, ad d-rnuɣ ɣef umeslay-ik, Zahir, ayen i d-tenniḍ ɣef Musa, awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d ɣef Musa, yelmed tamusni anda i tt-yelmed, deg lpali n Ferɛun, deg uxxam-nni anda i yella Ferɛun, yelmed tamusni n ddunit, yelmed leḥsab, yelmed aṭas n leḥwayeǧ. Tamusni n ddunit yelmed-itt-id anida? Deg Maṣer, deg uxxam n Ferɛun. Mi awal n Sidi Ṛebbi d-yeqqar ma d lḥekma, anda i tt-yelmed? Yelmed-itt deg uneẓruf, yelmed-itt deg ṣṣeḥra, deg imukan iweɛṛen, anda akken ay icaḍ, anda akken yeqwa yiṭij, anda ulac akken d acu ara yečč s ddreɛ ad d-yawi lmakla-ines. Yeɛni din i d-yelmed lḥekma i s i t-yerra Sidi Ṛebbi d aqerruy ɣef At Isṛayil. Yeɛni leḥwayeǧ di teswiɛin yuɛren Sidi Ṛebbi ad t-issexdam, yewwi-d Sidi Ṛebbi ahat ad issexdem akka la lame akken d-nenna kan, neɣ ad issexdem akka lmus, i wakken ad ɣ-d-yawi lḥaǧa i tudert-nneɣ telha, ad ɣ-d-yawi lḥaǧa i wakken ad nerni. Mi ma awal n Sidi Ṛebbi, lukan ad nwali di tebrat n At Filipus, ixef amezwaru, taṣeddart 29, d acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi dagi? Axaṭer tettunefk-awen-d ṛṛeḥma, mačči kan i wakken ad tamnem s Lmasiḥ, meɛna i wakken ad tenɛettabem daɣen ɣef ddemma-ines. Yeɛni dagi i k-yeqqar tettunefk-awen-d ṛṛeḥma, mačči kan i wakken ad tamnem, i wakken ad tenɛettabem diɣen, i wakken ad tɛeddim di teswiɛin yuɛren, i wakken ad nekki di leɛtab n Lmasiḥ. Mi awal n Sidi Ṛebbi d-yeqqar Lmasiḥ, yenna-as, win yebɣan ad yeddun yid-i, ad d-irfed amidag-is, ad iyi-d-itbeɛ. Yeɛni ad nɛeddi teswiɛin yuɛren i wakken ad neṣfu, i wakken ad nennerni di liman, ad nennerni di tikli-nneɣ di ṛṛuḥ. Ad nefk amedya nniḍen, lukan ad neddem ddheb, nenna-d ddheb i wakken ad yeṣfu, ilaq ad iɛeddi sebɛa iberdan di tmest i wakken ad d-iffeɣ yeṣfa. Nekni diɣen, tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, i wakken ad tegmu, i wakken ad tennerni, ilaq ad nɛeddi di tmes, ad nɛeddi di teswiɛin yuɛren, i wakken ad nili d wid iǧehden, d wid yeṣfan. Yeɛni liman-nneɣ yeṣfu s teswiɛin iweɛren, yeɛni s wannect-nni d-yeqqar mi wawal n Sidi Ṛebbi, mi ara d-nɛeddi deg teswiɛin iweɛren, yal yiwen ad d-ibin ɣef wacu i yebna. Wa yebna s, yeɛni s wacu i yebna, wa s wedɣaɣ, wa s ddheb, wa s lfeṭṭa, meɛna llan wid i ibennun même s walim. Taqsiṭ n Yusef. Yusef, ad nwali liḥala-ines, ansi i iɛedda, lbaṭel i yeḍran fell-as, d ayetma-s, mačči kan d iberraniyen, d wid i t-iḥesden, d ayetma-s i t-iḥesden, ḍeggren-t ɣer lbir, zenzen-t i Imaṣriyen neɣ i wid i d-iɛeddan, i yimsebriden. Ayen akken akk yeḍran, d taswiɛt iweɛren, d taswiɛt iqerriḥen, acḥal iqerriḥ lḥal, meɛna annect-nni yeqqar-d Yusef yewweḍ, yefhem belli, yenna-yas, kunwi tqesdem-iyi ccer, mais Sidi Ṛebbi yeẓra amek i tt-yerra. Annect-nni akk i d Sidi Ṛebbi, ɣas yuɛer, ɣas qerriḥ, mais i lfayda, ama i netta, ama i wegdud-ines, yellan d agdud n At Isṛayil. Ẓra la suite n teqsiṭ, Ṛebbi il a permis annect-nni i wakken Yusef ad yuɣal d netta i d lwazir, d netta i d ameqqran dinna deg Maṣer, d netta i iḥekmen, yeɛni, ddaw Ferɛun, yeɛni. D tidet, yelha wayen i d-tenniḍ akka, anda i s-yenna Yusef, kunwi tqesdem ad iyi-txedmem ccer, mais Ṛebbi yerra-t d lxir. Yeɛni, akka i d-nniɣ akken zgelli, nniɣ-d mi xedmeɣ l'opération, ṭṭbib-nni iḥettem-it lḥal i wakken ad yessexdem la lame, i wakken ad d-ikkes lehlak-nni, ad t-iḍegger, i wakken ad idireɣ ass-agi. Ṛebbi, d acu-t la lame i yessexdam, neɣ d acu-t ttawil i yessexdam i wakken ad d-ikkes lehlak, ad t-iḍegger? Izmer ad k-yessexdem kečči. Izmer nekk ad yi-yessexdem i lfayda-inek. Izmer diɣen kemmi neɣ kečči i d-ittɛeddayen di teswiɛin yuɛren, izmer d gma-k ad tafeḍ ihedder fell-ak, neɣ d gma-k ihedder fell-am, mais yewwi-d ilaq ad s-tawiḍ Ilaq ad tḥemmleḍ, ilaq ad tissineḍ amek ara telḥuḍ dinna, i wakken ḥṣu annect-nni isexdem-it Sidi Ṛebbi i lbaraka-inek neɣ i lbaraka-inem. Di myal taswiɛt ara d-tɛeddiḍ, ḥewwes neɣ nadi, seqsi deg wul-ik d acu i yebɣa Sidi Ṛebbi ad k-t-isseḥfeḍ neɣ ad m-t-isseḥfeḍ i kemmini. Di myal tikkelt ad nɛeddi tiswiɛin yuɛren, Sidi Ṛebbi yebɣa ad ɣ-isselmed. Sidi Ṛebbi yebɣa ad ɣ-ikkes lḥaǧa diri-tt deg-neɣ. Izmer d zzux, izmer ur ḥemmleɣ ara gma, ilaq ad ḥefḍeɣ amek ara t-ḥemmleɣ. Tagi kan i k-id-ḥebseɣ a gma ɛzizen. Des fois, ad neqqim akka, ad d-naf yiwen zdat-neɣ, ad s-neqqar a Sidi Ṛebbi, ulac akk anwa ad d-tawiḍ alamma tewwiḍ-d wagi. Des fois, nebqa ara akkagi la situation neɣ tamsalt-nni, umbeɛd ad s-nettcekti Sidi Ṛebbi. Mais ur neẓri ara belli ma yella ur k-d-yewwi ara Sidi Ṛebbi win akken ur tezmireḍ ara ad tsupportiḍ, ur tezmireḍ ara ad tqebleḍ, ur tḥebbḍeḍ ara ad tqebleḍ lɣir-ik akken bɣun llan. Ur tezmireḍ ara ad tḥemmleḍ yiwen akken yella, ma yella ur k-d-yewwi ara Sidi Ṛebbi yiwen, ur tettṣuntiḍ ara, ur tḥemmleḍ ara, neɣ ur tebɣiḍ ara. Yeɛni, dans ce sens, d acu? D tidet, ayen d-tenniḍ akka, gma Ẓahir, lukan ahat ur ɣ-d-ittawi ara Sidi Ṛebbi amdan-nni ɣer umkan-nni, ur ttlemmideɣ ara akteṛ. Izmer tikwal ad s-nini Sidi Ṛebbi, iwacu yeɛni ad d-tawiḍ wagi ad yili d aqeddac ɣur-i ad yi-iɛiwen? Ulac akk anwa ad d-tawiḍ armi d-tewwiḍ wagi? Ulac akk anta taqeddact neɣ taqcict ad d-tawiḍ ad texdem daxel n tmezgida armi d-tewwiḍ tagi? Tikwal ad s-nesteqsay i Sidi Ṛebbi, iwacu ɣ-d-tefkiḍ imdanen-agi akken nettemɛawan lxedma deg-s? Ur zmireɣ ara ad supportiɣ. Imeslayen-is cwiya, ur yesɛi ara le niveau, tikwal akka i neqqar. Mais ḥṣu, Sidi Ṛebbi di myal tikkelt ad ɣ-d-isɛeddi di lweqt am tagi, Ṛebbi yebɣa ad ɣ-d-iselmed kra. Ad neqbel wiyaḍ akken i ɣ-iqbel Sidi Ṛebbi. Ṛebbi ur ɣ-iḥemmel ara xaṭer d lɛali-yaɣ, ur ɣ-iqbil ara xaṭer nesɛa azal akka, mi ɣ-iqbel ɣas akken d imednuben, d imednuben yusa-d ɣer ɣur-neɣ netta yellan d aḥeqqi. Nenna-d di myal tikkelt Sidi Ṛebbi yessexdam aṭas n tɣawsiwin i wakken ad ɣ-iṛebbi, i wakken ad ɣ-d-ikkes lehlak-nni i ɣ-ihelken akken, i wakken ad negmu, ad nerni di ṛṛuḥ. Amin. C'est pour ça, ma yella nefhem, nenna-d di tedwilin iɛeddan, ur nezmir ara ad s-nini ufrux, yefrax, ur ttafgen ara rrig iqerray-nneɣ, mi nezmer ad ten-nemneɛ, ur xeddmen ara lɛecc sufella uqerray-nneɣ. Yeɛni tiswiɛin iweɛṛen, tiswiɛin ujerreb, ur nezmir ara ad s-nini ur ttasemt ara ɣur-neɣ. Aql-aɣ nettidir, imdanen akk sɛun uguren, ula d nekkni ur nesɛi ara afriwen, en tant que d imasiḥiyen ɣef wiyiḍ, d imdanen am lɣir-nneɣ, meɛna nekkni nesɛa yiwen weḥric, anida nesɛa lɛalaqa s Sidi Ṛebbi, iger-d afus deg teswiɛin iweɛṛen, nesɛa ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yesfaqay-aɣ-d, yettelḥaq-aɣ-d, yettɛezzi-yaɣ, d amɛawen-nneɣ, i wakken tiswiɛin iweɛṛen ad tent-nɛeddi. Yeɛni kan akka, tiswiɛin iweɛṛen, Sidi Ṛebbi yessexdam-itent i lfayda-nneɣ. Yeɛni d acu ara d-tiniḍ imi d-yeqqar wawal Sidi Ṛebbi, kullec iteddu ɣer wayen yelhan i win iḥemmlen Bab igenwan. Yeɛni annect-agi d ayen aɣ-yeǧǧan nesɛu la confiance akken tebɣu tella teswiɛt. Yeɛni sin imeslayen ineggura i waytmaten d tyessetmatin. D tidet, akina gma neɣ weltma-inu ɛzizen i d-ttwalin, akka i d-yenna akka gma Ẓahir, kullec iteddu s ayen yelhan i win iḥemmlen i Bab igenwan. Akken tebɣuḍ tiliḍ, akken tebɣuḍ tettɛiciḍ di lewqat-agi, ḥṣu kullec iteddu ɣer wayen yelhan, axaṭer tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi. Ad weṣṣiɣ aytmaten-iw d tyessetmatin-iw ad ɣren tabrat n Yeɛqub. Tabrat n Yeɛqub, anda i d-yeqqar: "Sutret i Sidi Ṛebbi ad wen-d-yefk lḥekma di lewqat ujerreb, i wakken ad tlemdem, ad tennernim di ṛṛuḥ." Amin. Kečč neɣ kemm a weltma, akken tebɣu tella liḥala-inek, akken tebɣuḍ tesɛiḍ uguren, akken tebɣu tella twaɣit ters-d fell-ak, ur ttcukkat ara deg leḥmala n Sidi Ṛebbi, imi awal aneggaru d agla-k. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit ɣer tikkelt nniḍen. Kif-ak Sidi Ṛebbi.